ສວັດດີអ្នកនាងជួបខ្ញុំម្ដងទៀតហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនាងពីតិចនេះមួយគឺជាការឆ្លងបច្ចេកឡារ៉ាវែលចេញពីGitlab ហ្នឹងហើយអ្នកនាងសម្រាប់បច្ចេកឡារ៉ាវែលហ្នឹងគឺសម្រាប់ ក្លាក់អ៊ីននៅយើងអាចចូលក្នុងបច្ចេកឡារ៉ាវែលយើងហ្នឹងក៏វាក្នុងក្នុងហ្វូលឌឺវិញដែរហើយសម្រាប់ហ្វូលឌឺវិញហ្នឹងគឺដល់ពេលយើងភុបបច្ចេកឡារ៉ាវែលយើងចូលក្នុងGitlab គឺវាអត់ភុបចូលទេអ្នកនាងថាតែបច្ចេកហ្នឹងគឺមានទំហំធំបើយើងអាចក្លាក់អ៊ីនប្រាំ 6 ចូលទៅវាឡើងដល់ 100 មានទាំងអស់គឺវាຕົកនៅក្នុងផាខេជជេសិននេះអ្នកនាងផាខេជជេសិននេះគឺនៅក្នុងផាខេជជេសិនហ្នឹងវាមានទាំងវ៉ឺសិនរបស់ឡារ៉ាវែលមានទាំងផ្លាក់អ៊ីនពណ៌មានផ្លាក់អ៊ីនដែលយើងអាចអេតចូលហ្នឹងគឺវាស្តល់ក្នុងហ្នឹងហើយហ្នឹងអ្នកអញ្ចឹងខ្ញុំទៅផាអ្នកនាងបន្តិចមុននឹងចាប់ដើមខ្ញុំសូមប្រាប់អ្នកនាងពី Gitlab អីចឹង Gitlab ហ្នឹងគឺជាវេបអេបដែលវេបអេបហ្នឹងគឺមានតួនាទីសម្រាប់ប្រកាសស្តល Developer ធ្វើការ deploy នៅលើហ្នឹងហើយនឹងឯងអ្នកនាងសម្រាប់ Gitlab គឺវាត្រូវការ Git សម្រាប់ប្រកាសជាមួយ Git ហ្នឹងគឺមានតួនាទីសម្រាប់ធ្វើការត្រាក់នៅ code របស់យើងទៅពេលដែលយើង add អីចូលថែមថ្មីនៅពេលដែលយើង look អីមួយគឺវាធ្វើការត្រាក់នៅគ្នាហ្នឹងហើយ អញ្ចឹងគេឡើងនឹង Gitlab គឺវាដាក់អន្តរគ្នាគ្នាវាអាចអត់ណាមួយបានទេហ្នឹងហើយគ្នាអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមទៅធ្វើវាទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំបើក Firefox ខ្ញុំមកហើយបន្តមកខ្ញុំចូលទៅក្នុង Gitlab ខ្ញុំដែល Gitlab ខ្ញុំបានបង្កើតហើយខ្ញុំបាន add បច្ចេកឡារ៉ាវែលចូលពី 3 ដែរអញ្ចឹងយើងវាយវាទាំងអស់គ្នាមក gitlab.com ហើយនេះខ្ញុំយកបច្ចេកនេះចុះបច្ចេកសារនឹងអាចធ្វើឆ្នាំឡើងហើយនេះអញ្ចឹងនៅក្នុង git ហ្នឹងខ្ញុំបានទុកនៅក្នុង master ហ្នឹងហើយនេះកន្លែងហ្នឹងសម្រាប់កន្លែងហ្នឹងអ្នកខ្ញុំអាចធ្វើការ clone យើងអាចធ្វើការក្លូនក៏បានឬមកវិញយើងអាចធ្វើការដោនឡូតនេះក៏បានហើយនេះបើយើងចង់ក្លូនយើងគ្រាន់តែ copy អានេះមក copy URL នោះមកយើងបើក git ហើយយើងគ្រាន់តែ copy អានឹងដាក់ចូលនឹងមកនេះគ្រាន់តែ copy URL មិញយើងគ្រាន់តែ copy URL មិញដាក់ចូលក្នុងនោះមកហើយយើងបើក enter ទៅអាបច្ចេកហ្នឹងគឺវាចូលហើយនេះ ហើយបើកាន់តែងាយស្រួលទៅនោះគឺគាត់ណាដោនឡូតស៊ីបហ្វាល់មកនេះគឺស្រួលមែនតើអញ្ចឹងខ្ញុំដោនឡូតស៊ីបហ្វាល់មកស្រួលជាងអញ្ចឹងបច្ចេកទៀតមួយគឺវាច្រើនដែរនេះបច្ចេកធំធំអាចដល់រាប់រយមេអញ្ចឹងយើងចាំវាបន្តិចតើ នឹងហើយអ្នកនាងអញ្ចឹងវាពេញហើយអញ្ចឹងខ្ញុំទៅបើក folder download ក្នុង file explorer ខ្ញុំទៅនោមសៀវតុយណាណាណាវាទៀតទៅចូលមក អញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ថា copy file ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ថា copy ហ្នឹងដាក់ចូលក្នុង htdoc របស់យើងទៅក្នុង file 3 អ្នកនាងរៀន Laravel គួរតែដឹងហើយណាហើយខ្ញុំគាត់ថា copy វាចូលមក
nâng ấy với chỗ này học nhé nâng ấy học nhé chẳng dương chạp đam ở strap với mắt chứ nhưng mà cả folder muốn dùng làm đặc biệt mắt hay là mua folder dương đào luôn mấy lại cho mình thay nếp hay dương chạp đam ở strap với mắt nhé nâng ấy chẳng cho ba nó được ngọc nghĩa chẳng như mà lấy lục cháu của bà ná vì họ mình phải giáo y tế nâng ấy chẳng có to bị dường ba bị chuyện nâng hai nhưng mà toàn bao vì thế nhưng mà toàn ai bảo vị bán tới ngọc nghĩa là sao người tạo miền phụ đỡ quên nờ chẳng phụ đỡ quên nờ nó cứ dùng khán cứ dùng vật tổng lực là cái gì đó bỏ là đồ well nó là in đọc in bao dưỡng chẳng dương bao vệ toàn bàn thế chẳng làm bậy bao vệ bán nhưng tất cả ra nơi comment bấy được nghĩa chẳng comment bấy nó cứ miền đi thì mỗi cứ composer update thì pi cứ copy file yên vì example ta chỉ yên vì hay thì bấy cứ dương generate key ao ấy bị chạy dương này cứ comment php addition key generate này nâng lại nhé chẳng những chập đam vui với tầng ngọt nghĩa thật chẳng những còn là giật xe xuyên đi gần nít đó hay bắt đầu máu cho chập đam ra nó comment tìm muối là comment tìm muối cứ composer để chẳng những giật xe với tầng ngọt nghĩa mà nâng lại nghĩa cứ chấp đam update là được vậy đấy chấm xem đọc cái update nó cứ vì chấm lại về dù đại cứ vì thực tiền dọc nơi plugin hay đang form miền này để chỉ làm và liên hoặc là chỗ nông phụ đỡ giờ này nâng ngày nghĩa cứ bởi nhá chẳng cứ vừa miền chất sẽ còn bảy phần khách tại chỗ mà phụ đỡ mà dưỡng thế này chẳng bắt đầu bị bởi nhá nhưng chắc đang ra nơi comment tiếp bế cứ copy and we example ta đã chỗ không phá yên vậy chẳng nhưng chắc đang được xe về máu xe copy yên vậy sau cái example hay ý anh về nâng là cái chẳng cứ việc copy cho lấy hay và tòa máu dân được chập đam ra nơi comment tiếp lấy cứ generate key rồi bị chạy vào dưới chẳng dân chập đam là xe máu cứ php artisan key generate nâng ai đọc nghĩa chẳng application dưỡng cứ ba sầm là trái cứ dừng ai praga và đấy bạn nắng chẳng dừng chập và đam bao quy tăng học thì mới ta việc tập bậc bạn này nó chẳng nằm bậy bao nơi bị chạy là quá cứ dừng từ ra nơi comment niềm mối cứ php artisan sợ mà này cứ bị chạy error chẳng lại sao ta vì đó toàn khen phá chẳng nhằm chập làm bật ý hay nhằm chập làm bảo vệ giảm mấy mặc xìm đi giảm mấy mắt hay nhằm chập làm xe PHP ở đây sẵn sờ giảm mấy mắt nói là kia khen tha ôi chập làm bảo cái cứ
chỉnh starting là level cho mình sửa này cứ này bao nhiêu không sửa này chẳng những còn là copy URL nữa thôi bao nhiêu không browser ít má nên các nhà chẳng cả clone bị chết là level là bản năng ấy mà nếu các nhà toàn là nhà mũi ai comment ở hàng cáo nhưng mà